Malawi Today. Edgar Lungu ali mu mndandanda wa anthu amene anasaina nawo buku limene limatchedwa kuti London Book Affair. Eni akewo amalilemekeza kuti LBF. Mabuku a dziko lapansi amene anthu apamwamba amipando amasayinamo ngati kuchita register posunga mbiri ya mtundu wina wake. Mabuku ambiri a iwo, pafupifupi mabuku 9 pa mabuku 10, amakhala mabuku amene ziwanda ndizo zimene zimalamulira ndi kuyikamo mphamvu m'mabuku amenewa. Zosayinasayina zimene anthu otsogolera mayiko otchuka, oyimba ampira ndi ena onse amene amayendayenda ku dziko lapansi atanyamula mbiri zawo nkumakasayina mabuku amene ali ku dziko lapansi kuyikamo signature yawo, akhala mabuku amene achotsa miyoyo ya anthu ambiri ku dziko lapansi pampani wa anthu otchukawa, chifukwa cha mphamvu zapaderadera zimene zimabisala kuseri kwa mabukuwa, zimene zimakhala ndi kuthekera kochotsa moyo wa munthu msanga masiku ake asadakwane. Chimenechi ndi chinsinsi chachikulu kwambiri chimene chimachitika dziko lapansi, chimene sichidziwika ndi anthu ambiri aku dziko lapansi. Ndipo mwina ena amisinkhu, ophunzira, ozindikira, mapolofesa, kakhala koyamba kumva kuchoka kwa ine Twaibu Ahmadu Hamidi Ali kuti mabuku amene amakasayinamo, mabuku alendo mmene anthu amasayina pa zochitika zolekanalekana, ali ndi kuthekera kochotsa moyo wa munthu, ndipo ambiri mwa iwo anachoka ku dziko lapansi mwansanga chifukwa cha mabuku amenewa. Mabuku amenewa amakhala ndi mphamvu zapaderadera kuchokera ku maenje a Soba. Sobala Panel ndi malo amene ziwanda zimasungako mabuku awo, zimabisala msobala panel ziwanda za mayina awo amphamvu kwambiri. Sobala Panel ndi mtundu wa ziwanda zimene zimakhala ndi chidwi kwa atsogoleri otchuka, ma hero, ma star, inde mphangalamwe za dziko lapansi zimene zidatchuka ndi maphunziro, kutchuka ndi ukaswiri wolekanalekana, kamenyedwe ka nkhondo, ka mpira, ka nkhonya, wrestling ndi zinthu zina zotero zimene zimamuyika munthu pa mapu. Soba Panel ndiwo akalonga aku mabuku amenewa. Kuchokera mu mndandanda wa ziwanda za Sobala Panel, mu ufumu wawo ndi mu ulamuliro wawo, kunsi kudzenje limeneli kunatuluka mizimu yosogozedwa ndi Sobala Panel imene imakatumba kuchita discover mtundu wa buku nkuliyika ku ofesi ina yake, kuti anthu amene achita zina zake zodziwika akasayina m'buku limene lolo akhala kuti ashuta, afika pa mulingo wapamwamba, achita nawo register record ya mtunduwu kapena ina yake. Ndiye mabuku amene ochokera ku Sobalawa amapezeka malo ambiri ku dziko lapansi. Iwowa amayika m'malo olekanalekana, mwina m'mahotela, pamalo pamene pakuchitika msonkhano timamva kuti anakasayina kaye m'buku. Imakhala nkhani yosausa kwambiri. Anayikidwa mabuku a Sobala Panel m'malo olekanalekana a dziko lapansi, kuphatikiza kwathu ku Malawi kuno amayika. Sobala Panel ni mabuku amene anthu amasayina ngati buku la alendo, mabuku a zimene iwe unachita zamphamvu ku dziko lapansi. Pamene mukulandira ma award olekanalekana aku dziko lapansi, mumasayinanso m'buku lomweli la Sobala Panel. Koma kuopsa kwa mabuku amenewa nkwakuti ziwanda za Sobala Panel zimakhala ndi kuthekera kokutengani msanga chifukwa cha luso limene muli nalolo, kuti mupite ku dziko la mdimali, kudzenjeku, mudzikabereka, mukachite generate ma star ena, mukachite produce akatakwe ena abwere ku dziko lapansi lino, mukachite decorate maluso olekanalekana amene ali ku dziko lapansi. Ndiye kuyipa kwa ziwanda za Sobala kumafikira muyezo wotenga ena amene anali wotchuka a dziko lapansi. Tamverani, lero pamene ndikuyankha funso la Edgar Lungu kuti waferanji, nanga ali kuti, funsolo makamaka likungofunsa kuti Edgar Lungu maliro ake mpaka na lero sadayike. Mwina atsogoleri mungakhale ndi chithunzithunzi kuti zimenezi zikuchitika chifukwa chani. Ndilibe chithunzi chokwanira ine, Brother Ahmadu Hamid Ali, kuti akuchedweranji malirowa, pokhala kuti pali zakumtundu za ndale zimene zazungulira. Zomwezo ndi zimene anthu mukuziona pamwamba mukamayang'ana maliro a munthu mtsogoleri wakale amene anafa pa 5 Juni chaka chomwe chino cha 2025. Kufikira lero tikufika miyezi pafupi 3 asanayikidwe. Ndi zodabwitsadi kuti sakumuyika msanga chifukwa chani. Koma ine mundilole kuti ndikufotokozereni za mbali ya zimene zimapangitsa kuti mavuto adzigwa pa anthu omwalira ali otchuka ngati chonchi, imfa zopanda mutu zidzichitikira anthu otchuka ngati chonchi, kufa kwa zizizi anthu otchuka kumagwera, mbiri za zizizi koma zili zosakhala bwino zimachitikira anthu otchuka a dziko lapansi nchifukwa chani. Pali mndandanda ndi ndondomeko umene ziwanda za Sobala zinakhazikitsa ku dziko lapansi. Mndandanda umenewu, number 1, mukapanga register, kusayina nawo mabuku amenewa amene kuseri kwake kumakhala kuti kuli mphamvu, mabuku amenewa anagawa pawiri. Gawo loyamba la buku limangotchedwa kuti Sobala, ndipo gawo lachiwiri limatchedwa kuti Panel. Mukamasayina m'buku limeneli, mukasayina m'buku la Sobala, mumakhala kuti mukusayinira spirit yanu kuyipanganso reassemble, kapena ndigwiritse ntchito Chizungu chakuti rebirth, rebirth of the body kapena rebirth of the spirit. Mukachita kuti mwasayina m'buku la Sobala, pamenepo ziwanda zimakhala kuti zikusunga anthuwo kuti adzabadwenso kutsogolo, anthu amphamvu otero adzaonekenso ku dziko lapansi aluso ngati lomwelo. Pachifukwa chimenecho mumakhala kuti mukuchita create second image, mumakhala kuti mukuberekedwa ku second image, modziwa inuyo kapena mosadziwa inu amene mumakasayina mabuku amene ali mu mndandanda wa mabuku akuti Sobala. Don't be confused, ndikuyankha funso la Edgar Lungu. Khalani pomwepo, mpingo wa Mulungu komanso abale ndi alongo ku dziko lonse lapansi. Ngati mukusayina m'mabuku alendo amene mumakasayina malo olekanalekana, kuphatikiza m'ma-airport athu amene tili nawowa, mumaona kuti ena amangotsika ndege nkumabwera, koma ena akatsika amakalowa mnyumba ya alendo. kuti akasayine. Ngati mukusayina mbali imodzi ya buku lotchedwa Sobala, mumakhala kuti inuyo mukupita kukasayinira m'buku limene ziwanda zimakuyikani pa mndandanda wodzabadwanso kapena kudzapezekanso ku dziko lapansi, or else mudzayenera kutulusa second image ngati mwasayina m'buku la Sobala. Pamene mukayenda m'buku la Panelo, mumakhala mukunena za thupi lanu la inuyo panokha, limeneli limatha kudzakhala muuka. Sindikudziwa ndingafotokoze Chichewa chanji kuti chikamveke pakati pa anthu omvera nawo audio. Ndikunena za Edgar Lungu. Mumakhala nawo pa mpanelo odzauka, koma kuuka kwake kowukira muuka. Muuka uwu umatha kudzauka mdzina la chinyama cha mtundu wina uliwonse ku dziko lapansi. This is advanced witchcraft, kuntunda kwa ufiti kumene ndikufotokozako, mkatikati mwa nyanga, mkatikati mokhwima, koma kachitidwe kake mumachita kulowa, mumachita kulembedwa, mumachita kukhalamo kudzera mzitukuko kapena mu technology kapena mu zinthu zabwino zimene iniyo muli mukutchuka, kumene muli mipando imene mwatenga. Mumatha kukumana ndi mavuto amene ndikuwafotokoza panowa, kotero kuti buku limenelo la Panelo tsopano limapanga kuti amene amwalira koma atasayina m'mabuku amenewa, ziwanda zimenezi zimatha kuzadzutsanso anthu omwewo nkumaoneka malo olekanalekana, koma kuoneka kwake samaoneka ngati mmene angaonekere ambali ya mtundu wa Sobala. Ndiye ndisiyanise: mukasayina msobala, bukuli limatchedwa Soba Panel, koma si dzina limene mabuku amenewa amaonekera nawo ku dziko lapansi ayi. Koma mabuku onse alendo ndi mabuku amene anayikidwa m'ma museum ndi malo olekanalekana, kuseli kwake kwa mabuku amenewa kumakhala ziwanda zimene ndikuzitcha kuti Soba Panel. Tsono mabuku aja akayikidwa, anthu amene amapita kukasayinamo amatha kutuluka zinthu ziwiri. Mumatha kutuluka the second image, eni yakewo amati the rebirth of the spirit. Munthu uyuyu, malingana ndi ukaswiri wa mpira, malingana ndi ukaswiri wa upresident, malingana ndi chitukuko chimene wapanga kwawo, timamva za ma reward, alandira reward yakuti yakuti, alandira reward yakuti yakuti. Zimayendanso limodzi ndi zija zimatchedwa kuti doctorate, dokotala, dokotala chakuti chakuti. Timadziwa kuti udotolo sumalandira chifukwa cha maphunziro, koma ngati unapanga china chake umatha kutchedwa dokotala. Ngati mmene ndilili ine, ndikhoza kukhala Dr Twaibu, ena angandipase Dokotala Twaibu chifukwa kuyankha mafunso mmene amatiyankhira akuja ndi dotolo, dotolo wa mafunso, dotolo wodziwa kuyankha mafunso, mutha kundipasa kuti Dr Twaibu. Na udotolo suchokera m'maphunziro, koma china chake chimene wapanga kuti anthu ena ake chikuagwira mtima. Zimakhala limodzi mu buku limene lili la Sobala. Magulu ngati amenewo, ndikusiyanisa pakati pa Sobala ndi Panelo, koma musatayike, ndikuyankha funso la Edgar Lungu. Choncho anthu amene ali mu gulu limeneli amadzabadwanso kuti anthu adzaonenso chokhala ngati chomwecho mdziko lapansi. Mwachisanzo, ukadakhala kuti Kina Phiri adapita ku Saudi Arabia ndi kukasewera professional imene ankafuna kuti akamtenge kuti akasewere dziko limenelo, akadakapeza mabuku a Sobala, kusayina m'buku limenelo Kina Phiri, pakamatha zaka 6 ku Malawi kudafunika kudzuke Kina wina. Sakumva munthu, Chichewa chikuvuta kumva. Akadanyamuka madala Kina Phiri ndikuloledwa ndi Kamuzu kupita kukasayina contract ya professional football, kufika kumeneko akadakasayina m'mabuku lidali litcheru, ndipo buku limenelo akadakasayina. Kukadakhala kuti kumwalira kwa Kina ku Malawi, ngati adzachoke pa nthawi yake, kukadafunika kuti Malawi ibadwitse Kina wina. Ndi mmene ndondomeko zawo amaziyendetsera. That is the benefit ya ziwanda izizi. Mumasungirako chochitika chimene chakoka fansi kuti chisapite limodzi ndi munthu amene wamwalira. Ngati kunali waluso la mtundu wina wake, ndiyenera kuti ndisayine m'buku limene lolo ndi luso langalo, kuti pamene ndamwalira, pakatenga nthawi, adzatuluke Twaibu wina waluso ngati lomwelo. Ndiye ziwanda zimenezi zinatulusa mabuku amenewa otchedwa kuti Sobala Panel. Pamene mukangotenga gawo limodzi la panel, kumeneku mumazamirako pang'ono ku nkhaniso pano za ufiti ongokhuza thupi lokhali. Ziwanda za mitundu yolekanalekana, achina chikokobawa, amayenda limodzi ndi matupi amenewo, ndipo kumadzatuluka chinthu mdzikomo, kumadzatuluka chinthu mdera limenelo. Dera linolo limukuliona lino ndiye kwawo kwa Ronaldo. Ndiye Ronaldo anasaina nawo msobala panelo, ndikungoyerekezera, pepani mpingo. Ndiye Sobala, Ronaldo anasaina nawo mbuku la Sobala Panelo, koma anatenga mbali ya panelo. Ndiye kuti chinyama china chikuyenera kudzauka kumene koko, koma zilekwalekwa msonga zake zakulephera kuzindikira bwino kwa mizimu imeneyi zimakachitikira ku mafuko olekanalekana, mosogozedwa ndi fuko la Achewa kuno kwathu ku Malawi, limene munthu akamwalira amakayikapo chiliza cha mtundu wa chinyama. Muziyendayenda mwa Dikisonimu, muzungulire-zungulire m'mitundumu, muyendeyende konse mpaka mukafike kukampambanya. Muziyenda Africa, makamaka Lilongwe yonse, muzungulire kumene kuli Achewa, mukapeza kuti m'manda mwawo mumakhala zithunzithunzi za manda owakidwa poyerekezera mchinyama cha mtundu wina. Mukapeza kuti ndi mkango. Mukapita kumusi kwa Mulale, mukachipeza chimenecho. Kuti mulowera ku Malingunde damu, mukapeza kuti kuli zina za mikango zimene adayika. Ndikulephera kuzindikira kwenikweni kuti chikuchitika mchani. Zonsezi zimatuluka ku mizimu yotchedwa panelo, kapena kuti mabuku, ndi ziwanda zimene zimasunga mabuku otchedwa kuti panelo. Polephera kuzindikiritsitsa kuti chimachitika mchani, ndi mmene tsopano m'mitumbira ya anthu aja timatha kudzayikanso zifanizo zawo. Lero mizimu ya Sobala yomwe ija imapangitsa kuti nkhope ya munthu muyijambule pachiliza, ndiye munene kuti uyuyu Mtwaibu, anabadwa 1974, anamwalira 1920 chakuti. Mwalingana ndi zaka ndi kubadwa, timayika, timautenga kuti ndi mwambo chabe pachilizapo, koma kuseli kwakeko kumakhala influence ya Sobala Panelo. Kadalankhula kulowera kumeneko nkuyenda mtunda wautali mpaka pamene tingayambe kupeza ina mwa miuka imene imauka ku dziko lapansi. Koma ndiloleni kuti mpingo, kulankhulako ndikuyankha funso la Edgar Lungu. Msatayike. Sotamverani, mu ulendo wake wa Edgar Lungu ali president, ndikuyamba kufotokozera chifukwa chimene mukuchiona jenkhajenkha pamalirowa. Nkutheka kuti chikhoza kukhala chimenecho. Ngati si chimenecho, akuziwa ndi Ambuye. Koma izi ndiyankhe according ndi kudziwa kwanga, chifukwa kumene ndikuchokera ine, ku chipembedzo cha satana, kumachitika zinthu zambiri zimene ndazidziwa ndili kumeneko, kotero kuti zina mwa zimenezi ndikumaziona lero. Mukamandifunsa mafunso, ndimakumbukira kuti ichi chikhoza kuchitika nchakuti. So tamverani, buku limene ndikulitcha kuti London Book Fair, buku limenelo lili ku Londoniko, ndipo eni yakewo Amanena kuti London Book Fair ndi mawu apamwamba anachita bwino mowacherutsa bwino ndi anayika kuti LBF. Mu nthawi imene Edgar Lungu anasaina nawo buku limeneli, ndiye kuti mu nthawi imene Edgar Lungu ankasaina buku ili, pachochita chimene iyeyo anachita kunakhala ngati kuti nambala 1 akupanga register ngati president oyamba mu Zambia kukasaina nawo mmenemo, mpaka analandira nawo ija imatchedwa kuti Nobel Prize, mmatero anyamata achizungu. Koma pokasaina anakasaina LBF book. So pano mukangosaina LBF, ndiye kuti muli pa chiopsezo cha sobala komanso panelo. Ndikhulupirira kuti muli pomwepo. Ndikuyankha koma za Edgar Lungu, muli pa chiopsezo cha sobala kapena kuti panelo. Lonseli ndi buku limodzi limene Edgar Lungu anasaina. Tsopano mukasaina buku limeneli, mumakhala kuti inuyo mwavala nawo chiopsezo cha reborn of the spirit kapena kudzaukanso ngati chinyama panelo, kotero kuti musobala ndi mmene mumatuluka ma second image. Pamene musobala, mupanelo mumatuluka second image, koma samakhala munthu, chimakhala chinyama. Mukazindikira kuti munthu uja tsopano omwalira wanu uja wasanduka zimene zizi, ali pa mkangano ofuna kukhala second image kapena kuti akakhale chinyama chimuuka, akakhale sobala kapena akakhale panelo, ndiye maliro akewo amakhala ndi zitopotopo zolekanalekana zimene zimakhalako. Ngati munthu wakuti ndidali konko, pali chikayiko, chifukwa ndampeza kuti Edgar Lungu adasaina nawo buku limene ndikulitcha kuti LBF. Buku limene lililipo as I'm talking, lili ku London. Ni nkhani koma zosausa kwambiri, nkhani koma zosausa kwambiri. Ena mwa anthu amene amasaina buku limeneli amatha kuzafika zaka zawo zomwalira mwina 65, koma nkumaona kuti adakali ndi moyobe mpaka to 99 years, koma atachoka kalekale sakumva munthu. Ena mwa amene amasaina m'buku limeneli, buku la sobala panelo, lili ndi mwayi okupasani purezidenti nkumakhala naye mzigawo ziwiri. Walamulira ali ndi moyo wake umene anafunika kukhala nawo, akamwalira amazapitirira kulamulirabe, inuyo nkumalamulidwa ndi chi second image weniweniyo atachoka. Ndipo zimenezi zidachitika ku mayiko angapo, koma ndikutchulirani Malawi, ndikutchulirani Zimbabwe, kuchokera kwa Kamuzu komanso Robert Mugabe. Nkhani zosausa. Ziwanda zimachita ntchito yozizwisa ku dziko lapansi chifukwa chongofuna kuti akationetse kuti iyeyo akhoza kukhalanso ndi moyo, akhoza kulenganso moyo wina ku dziko lapansi pa mipando yawo. Choncho takhala nawo kuno woti adamwalira koma tayika 1997, koma anatisiya zaka 4 zapita kumbuyozo. Nkhani izi ndi zozama kwambiri. Sono ichi ndi chimodzi mwa chinthu chimene anthu amene timacheza limodzi pa social media mungochiganizira chabe kuti mwina kapena chikhoza kukhala chimodzi mwa chifukwa chimene kukuchitikira theng'eneng'e ku maliro a Edgar Lungu, koma mwina akudziwa ndi ochepa kuti chikuchitika nchani. Tamverani, amene watisiyayu, wamwalirayu, ngati anasaina nawo m'mabuku asobala panelo ndipo wachita tsoka kuti ziwanda zankakamira kuti chimene chichi chinchitikire, maliro amachedwerapo pang'ono. Zimenezi zimaphatikizika kwambiri m'miyambo ya mapurezidenti akamwalira. Timaona ngati boma likuyamba lakonza kaye dongosolo. Pamene akukonza dongosolo la maliro a boma, nazonso ziwanda zimakhala zikuchita preparation for the sobar kapena panel kwa munthu uja. Sopano miyezi iyi kuchoka pa 5 June kuzafika lero, kuli preparation ya sobar kapena panel pa Edgar Lungu, chifukwa iyeyi anasainapo m'mabuku oopsawa. Nawo atsogoleri amene anasainako mabuku amenewa, ndipo mabukuwa anali ndi kuthekera kowatenga kwachosa ku dziko lapansi lino masiku asanakwane, chifukwa ziwanda zimakalipa zikalikonda luso la purezidenti ameneyo, zikalikondetsetsa luso lake, amafuna kuti asanathe mphamvu apitiretu pansi, amwalire, akalengeretu chikatuluke china. Talira ku Africa, tinalira Magufuli, koma tamverani, ndili ndi list pano ya anyamata opita chifukwa cha solar panel. Tinaluzapo dziko lapansi purezidenti amene ankamutcha kuti Surunazi Efanayo wa ku Togo. Tinaluzapo purezidenti ku dziko lomwe lino lapansi chifukwa cha mabuku a solar panel, Gamal Abdel Nasser, 1970. Nyamatayo anali wa ku Egypt, anasainako m'mabuku a solar panel. Mbiri ndinayipeza ya Francois Tombalbaye wa ku Chad mu 1995, anasainako m'buku lotchedwa Tobal Solar Panel. Jomo Kenyatta, 1979, Kenya, ameneyu anasainako m'buku la solar panel, anachoka nthawi yochoka isadakwane. Jomo Kenyatta, 1979. Samuel Doe, 1990, wa ku Liberia. Laurent Desire Kabila, 2001, DRC. Tamverani, Muhammad Haji Ibrahim, Somaliland, 2002. Levy Mwanawasa, 2008, Zambia. Michael Sata, 2014, Zambia. Tamverani, John Pombe Magufuli, 2021, Tanzania. Idrisa Deby, 2021, Chadi. Amenewa anasainapo mbuku la solar panel. Tamverana nyamata inu, kukamwa kungangouma chabe. Ma architecture akaswiri akuluakulu amene anasaina nawo m'mabuku amenewa atoba a solar panel, ngakhale iwo amene anakhalako ma CEO m'makampani akuluakulu aku dziko lapansi amene anasaina nawo solar panel, imfa zawo ndizomvetsa chisoni pang'ono, chifukwa mkatikati mwakemo mumakhala zinthu zimene anthu samatha kumvesesa bwinobwino. Ndili ndi ma CEO pano okwana 11, ndileke onsewo, koma ndingokuwuzani CEO mmodzi yekha amene anakhalapo kuno ku Malawi. Ameneyi anali ndani? Tamverani, mpingo wa Mulungu komanso anthu, ameneyi sindikunena munthu winayi, koma ndikunena vice president omwalira wa dziko la Malawi, anasaina nawo mu solar panel. Masayinidwe awo a ma CEO, masayinidwe awo a anthu amene anapanga zambiri zotchuka. Musayiwale kuti mu mbiri ya anthu anzeru kwambiri ku Africa opanga zinthu zolekanalekana, Chilima ali momwemo. Iyeyi anali mmodzi mwa ma hero mukamapita ku zopangapanga za ku makampani, ku nzeru zolekanalekana. Maulendo ache akumapita dziko ili kupita dziko ili kumakasaina m'mabuku alendo, mukalipeza dzina lake la Klaus Saulos Chilima. Simundidabwa mmene ndikufotokoza zimenezi, tamuluza posachedwapa, koma mukafufuza mbiri mumve izi. Makosana onse amene ndatchula pamene papawa akasaina nawo m'buku la solar panel. Simukumva wanthu, anthu simumva Chichewa. Anthu amenewa amakasandukanso kapena amakaonekeranso kumalo kwina. Kumene ndi kumachemba a mdierekezi amene amakasunga ma image awo. Mbiri apo ndi apo muzamva kuti anthu amenewa akhala akuonekera mnyumba zawo, ku makolo awo, kwa abale awo, azikazi awo angakuthirireni umboni kuti tsiku lina ntagona ndinamuona anabwera mzanga kudzalankhula nane chakuti, kuzandiuza kuti ndidekhe, nsapange nawo izi zimene zikuchitikazi. Mkazi angakhala pompo, "Dekha, usangojoyina nawo zimenezi, asiye ulendo wakweni ndi anzawo azichita nawo, iweyo khala kayepe." Ma solar panel amakhala ndi kuthekera ma image awo kubweranso kuzachita lu nkhani imeneyi. Ndi pamene mwina ndingabwerere ndi chenjezo la chimwene amene mudatenga chipani cha kandulo basop. Nkhani zosausa, nkhani izi ndi zosausa kwambiri, ngatigwire kukamwa. Nkhani izi ndi zosausa kwambiri. Dzikoli limayenda molekana ndi mmene inuyo mukuganizira, limayenda molekana ndi mmene munthu aliyense akuganizira. Tsono pamene ndikupita ku yankho loyankha za zimene zikuchitika ndi Purezidenti otchedwa Edgar Lungu, ndikhulupirira kuti tsopano nonsenu mwakhalako ndi kachithunzi pang'ono, mwakhalako ndi kachithunzi pang'ono. Kumakhala tinataye timathwanithwani timene timaonekera kwa amene anasayina mabuku amenewa. Simukumva buku limeneli la solar panel, munali akalonga amene adasayinapo. Mmodzi mwa iwo anali Michael Jackson, adasayina nawo mabuku ambiri, pafupifupi mabuku 22 amene solar panel amapereka ku dziko lapansi. Now fuchiti wasayina kwambiri, analinso mmodzi mwa mafumu ama second image. Mbiri idalowapo mkhutu mwanu kuti Michael Jackson ali ndi moyo. Ayi, solar panel, ulendowu timayenda mobisala koma mobisalirana. Chikuchitika dziko lapansi ndi chibisalirano chachikulu kwambiri, kuti kumakhala zimene maso anu sangaone koma zikuchitika. Nkamatenga zinthu zamalemu, ndikuchenjezeni, kamatenga zinthu zamalemu, ndikuchenjezeni, mdzatenga zacha aini ache kuti ndi ma solar panel. Nkamatenga zipani, msamalire, mungatenge zipani zacha aini ache kuti adasaina nawo mabuku a solar panel. Mzizunza chabe, mdzipweteka chabe, mpombonezeka pa mtunda wa dziko lapansi, maka pano pa Malawi. Edgar Lungu watisiyadi ndipo maliro ake akuoneka kukokerana kokerana. Sindidziwa zifukwa zina, koma ine ndanena malingana ndi mbali yanga, pakuti wokundifunsa amanena kuti, "Brother Twaibu, mungakhale ndi chithunzi chanji?" Ndiye ine ndimakhala ndi chithunzi chakumpingo wanga wakale. Ndilekeze pamenepo mpaka tsiku limenelo. Amen.